Hvað í ósköpunum þetta hljóð? Þetta einhverjir fuglar hérna við bátinn. Þetta eitthvað furðulegt sound. Jæja, herri, svona. Ég sit hérna við smábátahöfnina í Keflavík og ég búinn að spá í svolítið. Ég bý hérna í Keflavík en ég úr Kópavoginum og ég fæ rosalega oft þessar spurningu frá fólki. Hvernig það að hafa flutt af höfuðborgarsvæðinu til Keflavíkur? Og næstuð jafn oft og ég fæ spurninguna þá hef ég hugsað, það væri nú gott að eiga bara eitthvað efni sem ég geti vísa fólki í svo ég þurfti ekki að fara með sömu rulluna aftur og aftur. Þannig að núna, þar sem ég er búinn að búa hérna í 5-6 ára þar á bilinu einhvers staðar, þá held ég sé komið nokkuð góða tilfinningu fyrir því hvernig þetta að vera innfluttur hérna. Þannig að þetta er leiðarvísir aðkomumannsins Keflavík. Ég er svolítið búinn að spá í hvernig ég ætti að gera þetta því að þetta er náttúrulega nokkrar spurningar og það er svolítið hrærast saman í hausnum á mér hver hvað. Stundum eru þær afmarkaðar þegar ég er spurður, stundum eru þær víðar, stundum blandast tvær saman og þannig ég svona reyna að sjá aðeins fyrir mér hvað þetta sé og ég er svolítið vandræður með að átta mig á því hvernig ég á að pakka þessu saman til þess að svara þessu almennilega því að ég ætla ekki bara að svara spurningum, ég ætla að bæta einhverju við frá eigin höfði líka. Þannig að ég þarf að finna hvernig ég get tekið þetta og soðið þetta niður í skynsamlega búta. Ok, ég held að ég kom með þetta, ég kom með pakkan og við skulum bara fara að byrja þessu. Eitt af menn í maður, það voru engir vísindamenn skadaðir við gerð þessar þáttar þannig að höfum í huga þetta eru bara mínar skoðanir, ekki vísindalega staðreyndir. Ok, fyrsta spurning og pottþétt sú spurning sem að allir sem hafa nokkurn tímann búið í Keflavík eru alltaf að fá í andlitið á sér og spurningin er ekki alltaf hávaða rok hérna suður frá? Það er ekki alltaf hávaða rok hérna suður frá. Það getur vissulega verið að sé alltaf hávaða rok upp á heiði þar sem flugvöllurinn en hérna ofan í bænum þar sem gróður og húsgíla, það er ekki alltaf hávaða rok. Það var kannski einhvern tímann áður en að gróður óx hérna almennilega en nú til dags ekki alltaf hávaða rok. Ef það er hvasst þá er sennilega hvasst í Reykjavík líka. Kannski er aðeins hvassara hér þegar það er hvasst í Reykjavík en ég finn ekki neitt sérstaka mun. Samt ekki fara að fletta upp einhverjum veðurupplýsingum á veðurgagnagrunnum eða eitthvað svoleiðis til að staðfesta þetta. Ok? Næsta spurning. Önnur spurning. Fólk spyr mig hvað á ég að kalla bæinn? Er þetta Keflavík? Er þetta Reykjanesbær? Hvað heitir þetta? Og svarið sem ég gef venjulega er ekki spyrja mig. Skiptir mig litlu máli. Þetta heitir tæknilega sér Reykjanesbær en fyrir fólki sem hefur búið hérna lengi þá hefur það venjulega búið í Njarðvík eða Keflavík að ógleymdum höfnum. Þannig að kallið það sem þið viljið, við erum bara tilbúin að taka afleiðingunum í samtali við Keflvíkinga eða Njarðvíkinga. Þriðja spurning er spurning sem ég fæ mjög oft frá fólki sem er að hugsa að flytja þetta söður eftir. Og það spyr mig hvernig nennirðu að keyra Reykjanesbrautina á hverjum degi? Það spyr ég þegar ég auðvitað vinn í bænum, ég vinn í Garðabænum og bý hérna. Og ég veit ekki eftir ekki annað, en mér finnst það bara ekki tiltökumál. Þetta er ekki nema hálftími að keyra þetta aðra leið sem er svona cirka sami tími eins og tekur fólk að komast í vinnuna úr Mosfellsbæ eða utan af Seltjarnarnesi. Og munurinn þú kemur úr þessum leiðum er að þú keyrir gegnum einhver svona umferðarstreitu á meðan ég keyri bara afslappaða leið fyrir Reykjanesbrautina, get hlustað á podcast á leiðinni eða útvarpið, BBC World Service kemur sterkt inn á þessum leiðum og kemur bara afslappaður í vinnuna. Sömuleiðis færð, traffík, aldrei vandamál. Ef mikið snjóar og eitthvað stoppar, kemur kannski fyrir 2 daga á vetri að það er einhverjir klukkutímar þar sem þetta lokast, þá er það sömuleiðis bara vegna þess að það er allt lokað í Reykjavík út af fannfergi og þungri færð. Algjör forgangur að halda þessu opnu vegna þess að þetta tenging höfuðborgarinnar við umheiminn gegnum flugvöllinn, þannig að maður lendir aldrei í vandræðum með það. En
svolítið merkilegt að það virðist eins og Reykjanesbrautin sem til Reykjavíkur cirka 40 km svolítið lengri í sko hún styttri sko hún lengri frá Reykjavík til Keflavíkur heldur frá Keflavík til Reykjavíkur því það virðist ekki vera neitt tiltökumál fyrir Keflvíkinga að keyra í bæinn og mér finnst ekkert vandamál nú orðið að keyra í bæinn en það virðist vera fólki mjög þungt og erfitt að þurfa að keyra alla leið suður eftir þannig að það svolítið erfitt að fá fólk til að kíkja til þess í heimsóknir núðir. Svo annað sem til umferðina sem ég nota tækifærið að nefna og það svona eiginlega bara innabæra umferðin hérna að því ég tek eftir svona smá mun það bæði jákvæðir og neikvæðir hlutir sem að mér finnst svona virka öðruvísi heldur en í bænum það byrja á svona neikvæða ég held að það sé svo jákvætt að enda á auðvitað jákvætt að enda á jákvæðum nótum ég held að það sé gott að enda á jákvæðum nótum ég held að stefnuljós séu sennilega búnaður sem nýkominn sem staðarbúnaður í bifreiðar hérna suður frá vegna þess að það voru fáir kunna að nota þau og svo það beygjur á gatnamótum þegar fólk tekur vinstri beygju á gatnamótum þá ekki sérstaklega mikið að vanda sig að fara yfir á sína akrein á akbrautinu sem það að beygja inn á það gjarnan bara sneiðir yfir hina akrein á þeirri akbraut sem þýðir gjarnan að ég sem kannski að bíða á þeirri akbraut eftir að komast inn á að fæ næstu því bílinn á nefið á mér og fólk virðist bara furður lostið ef ég reyni eitthvað að flauta eða kvarta yfir þessari hegðun en jákvæða partarnir eru þeirra að það miklu minna stress í umferðinni hérna og mér finnst fólk almennt sé að keyra á löglegri hraða, afslappaðra og tillitsamara þannig að við eigum bara upp á móti. Svo fæ ég alltaf spurningu húsnæðisverðið og ég verð að viðurkenna að ég get ekki svarað henni. Ég ekkert búin að fylgjast með. Við keyptum hérna fyrir 4 árum síðan tæplega húsið sem við erum í núna og ég get sagt að ég skoðaði þá sambærilegt húsnæði í Kópavogi að sjálfsögðu og þar var það 2-falt dýrara. 4 ára gamla upplýsingar en þetta er allt sem ég hef. Næsta. Svo spyr fólk sem spurninga eins og hvað þú ætla að komast í búð? Það spyr svolítið eins og maður sé einangraður einhvers staðar út á Ballarhafi. Áttar sig kannski ekki alveg á því að þetta er yfir 15.000 manna samfélag. Við búum ekki bara við kaupfélagi sem er bara tómt á sunnudögum. Nei, við erum með allt til alls. Við erum með allt og mikið skyndibitastöðum. Við erum með nóga veitingastöðum, við erum með kaffihús, við erum með bari, hér búa landsþekktir listamenn. Við erum með nóga maturverslunum, myndið við 2 bónusverslanir, krónuverslun, 2 nettóverslanir, allavega Æsland og Krambúðin sem eru opnur allan sólarhringinn alla daga ársins og gott ef að 10-11 á Fitjum það ekki sömuleiðis. Ég meina, það allt hérna, það nóga apótekum, það eru bakari, það góð sundlaug. Ef allt þrýtur, þá 25 mínútur akstur í Hafnarfjörð. Eiginlega eina sem mætti fiffa í þessu aðstöðumáli öllu saman. Það heilbrigðisstofnunin okkar, heilsugæslan sem við erum með hérna suður frá. Topp aðstæðar, flott hús, fullt af góðu fólki sem vinnur þar. En fær fjármagn sem ekki í samræmi við fjölda fólk sem býr á svæðinu. Það eitthvað sem verður definitílega að fara að laga. Ok, svo það í rauninni lokamálið bara hvað finnst mér verst við að búa hérna og hvað finnst mér best og þegar kemur það hvað sé verst við að vera hérna þá það klárlega iðnaðaruppbyggingin í skrimslinu hérna úti í Helguvík og það ekki bara þessi kísilver sem fólk að reyna að byggja heldur sömuleiðis það að þarna fer fram einhvers konar bræðsla sem að leggur stundum svona peningalykt eins og kölluð yfir bæinn á góðviðrisdögum sem svona mjög skemmtileg. En fyrir utan Helguvíkina þá það líka þetta. Ég ekki sérstaklega hrifinn af hávaðanum og látanum á flugvellinum og það
berst hérna yfir bæinn, fer þetta svolítið eftir hvar maður býr í bænum en það berst stöðugur hávaði yfir. Þetta er eitthvað sem venst svona með tíð og tíma en í réttir vindátt þá það bæði hávaðinn og bensínfnykurinn og vellinu sem að leggst hérna yfir. Mér finnst það að vera aukast upp á síkastið en maður verður að fara mjög varlega þegar maður talar þetta því að þetta er svona viðkvæmt mál hérna, maður má ekki tala illa flugvöllinn. En þetta er svona það sem mér þykir verst. Það besta er eiginlega það að mér finnst stærðin, fjarlægðin frá höfuðborginni, það sem þetta er staðar, vera svona einhvern veginn fullkomið jafnvægi á milli þess að hafa allt til alls og það að vera á stað sem er aðeins rólegri heldur en Reykjavík. Það er minna stress og einhvern veginn svona hægari rytmi á öllu saman. Og mér finnst það bara virkilega dýrmætt. Það sem eitt viðbót bara með Nýma. Ef þið líkaði vídeóið, smeltu endilega á like-takkan sem er einhvers staðar hérna niðri. Ef þið hérna niðri. Nættu að finna hann, þú finnur hann. Ef þið líkaði ekki, smeltu þá á dislike. Og ef þú myndir vilja sjá meira svona, nota þá subscribe-takkan sem er það niðri einhverstað líka. Og auðvitað ef þú veist einhvern, ömmu þína eða fyrir bekkjarfélag eða einhvern sem þú heldur að það er gaman að þessu, deildu með þeim.